Bonte tou dimoun, nou Pati Atann, enn group lamizik morisien, e nou la zordi parski nou bizin zot soutien pou reisi rikord nou deziem albom. Depi 2012, nou pe eksperimante ar nou lamizik e nou kontan melanz bann diferan instriman tradisionel ki ena dan Moris ou dan lemond. Nou pe sant dan diferan langaz ki ena dan Moris, kouma kreol, franse, angle ou mem bhojpuri. Nou lobzektif, se selebre sa diversite kiltirel ki nou ena dan nou pei, parski samem ki nou vre rises, nou zoli palet kouler. Nou krwar dan pouvwar ki lamizik ena pou rasanble dimoun, nou krwar dan bote nou diferans, e se vreman sa ki nou anvi partaze avek zot. An 2016, nou tir nou premie albom, Sanpek, avek bann morso ki kapav zot kone kouma Azordi, nou pare pou rikord nou deziem albom. Se enn nouvo proze avek bann nouvo vizaz, bann nouvo partaz. Nou pou rikord dan stidio Makakoustik avek Natesh Makan ek tou so zoli lekip. Albom la pou ena enn kinzenn morso e nou pou amenn zot dan enn liniver bien mistik, ranpli ek zimaz, zistwar ek lezann. Mersi Bondie, gete sa ki lanatir inn avoy nou. Ansam nou priye, pou lavenir kontinie, ansam nou leve. Sak morso pou enn tablo ki pou ilistre par artis morisienn Kim Yip Tong. So liniver bien kolore ek mazik rezonn zis mari bien ek nou lamizik. Pou ki nou reysi fer sa proze la, nou bizin zot. Ena diferan manier zot kapav soutenir nou, zot kapav aste albom la an prevant, an dizital ouswa an CD. Zot kapav aste bann ilistrasion Kim Yip Tong, swa zot kapav pran enn konser ar nou dan ou zardin, ouswa dan ou salon, ar zot bann kamarad. E zot kapav chek enn ta lezot fason zot kapav soutenir nou lor sit crowdfund.me. Mersi pou zot soutien ek zot lankourazman. Nou avoy zot boukou lalimier. Nou zwenn!